3 fakta tentang burung hantu. Terbang hampir tanpa suara. Sayap burung hantu memiliki struktur bulu khusus yang membuat penerbangannya sangat senyap. Pendengaran super tajam. Telinganya yang tidak simetris membantu mereka menentukan lokasi mangsa dengan sangat akurat, bahkan dalam gelap total. Tersebar hampir di seluruh dunia. Burung hantu dapat ditemukan di berbagai benua, kecuali Antartika. Mereka hidup di hutan, gurun, padang rumput, bahkan dekat permukiman manusia. Jika ada fakta unik lainnya, isi di kolom komentar ya.